صل وسلم وبارك. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Masih halaman 20. Dan sifat-sifat yang wajib pada hak segala rasul. Sesudah kita membicarakan bahwa yang harus bagi hak Allah subhanahu wa ta'ala yaitu harusnya Allah subhanahu wa ta'ala berbuat atau tidak. Allah ta'ala boleh memperbuat, boleh kada memperbuat, yang artinya bahasa kita Tuhan itu bila begawi terserah sidin. Rahasianya adalah ketika Allah begawi terserah sidin, di dalam diri kita dan di dalam hati kita terus ada harapan yang bahasa Arabnya roja, dan terus ada khauf yaitu takut. Ketika inya melakukan sesuatu inya kadawani bepasti, karena yang kawa memastikan perbuatan itu Allah. Jadi inya selalu berharap kepada Allah. Nah, di samping inya kada kawa bepasti lalu takutanlah di situ inya, karena hanya Allah yang kawa menjadikan, inya kada kawa menjadikan. Nah, itu yang harus bagi Allah Ta'ala. Bahkan ketika kita beramal, beribadah, itu tidak ada kata pasti bahwa amal ibadah itu memasukkan kita ke dalam surga. Tetapi ketika kita beramal beribadah, kita terus mengharap kepada Allah. Mudah-mudahan amal ibadah ini menjadi alamat, menjadi tanda bahwa kita tergolong orang yang masuk ke dalam surganya Allah. Amin. Di dalam kitab Kifayatul Awam, kitab Tauhid, di dalam kitab itu dijelaskan bahwasanya pahala itu diberikan Tuhan kepada orang yang beribadat itu semata-mata karena karunia Allah subhanahu wa ta'ala, bukan karena kita nangkawa. Dan ketika orang itu melakukan maksiat lalu Allah siksa orang itu, Allah beri dosa orang itu adalah keadilan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Allah memberi pahala karunia, Tuhan memberi dosa, itu karena keadilan. Nah, keadilan bagi orang yang mengerjakan maksiat itu dosa. Isabatuhu ta'ala lil muti fadlun minhu wa iqabuhu adlun minhu. Nah, sambungannya idla tanfa'uhu ta'atu wa la tadurruhul maksiatu, karena
Taat itu kadakawa menyogok Tuhan supaya masuk kita ke dalam surga, ya kah? Dan maksiat kita itu kada memudaratakan Tuhan. Kalau pang misalnya ketika kita kada sembahyang, ketika kita kada puasa, ketika kita kada mengerja kewajiban, kita maksiat kepada Allah, Tuhan tuh ampih jadi Tuhan, kada. Tuhan itu tetap jadi Tuhan. Kita sembahyang kah kada kah, Tuhan tuh tetap baik Tuhan. Allah kada bahajat dengan iman kita, Allah kada bahajat dengan amal ibadah kita, tapi kita nang bahajat kepada Allah. Nah, mudahan kita beramal beribadah karena mengharap ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Jahal itu kafir, Allah Ta'ala tatapai jadi Tuhan, ya kala? Karena Allah kada bahajat dengan imannya Abu Jahal. Nah minta, jadi seandainya berimankah kadakah, sembahyangkah kadakah, beribadahkah kadakah, Tuhan tuh tetap jadi Tuhan, ya kala? Sama majelis nih, orang bermajelisan rame, turunan orang berjalan batis, ada nang behonda, ada nang bemobil, ada macam-macam pakai alat transportasi. Inya kada umpat nuntut ilmu. Nah umpatkah inya tadi nuntut ilmu, kadakah inya tadi ke majelis, tetapai orang bermajelisan. Nah minto nang rugi itu nang kada tulak, minto kala. Nah nang rugi itu nang kada tulak. Sebagaimana kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kita disuruh oleh Allah, amarnya litasyrif, perintah Tuhan kepada kita untuk bersalawat itu perintah untuk memuliakan. Hakunkah ya Tuhan ikam menjadi mulia? Hakunai Tuhan kayak apa? Bersalawatlah kepada kekasihku, sallu alaihi wasallimu taslima. Nah ketika kita mau bersalawat nang menjadi mulia tuh kita, ketika kita kada mau bersalawat nang rugi kita. Jadi bersalawat atau kadanya kita, Nabi itu tetap ditambahi Tuhan rahmat. Ada Tuhan membawai kita bersalawat nih karena supaya kita kapercikan rahmatnya nang Allah beri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tuh biar kada disalawati jadi tambah Tuhan terus, karena innallaha wa malaikatahu yusalluna alan Nabi. Terus setiap hari Tuhan tuh kada pernah ampih berselawat, kada pernah ampih memberi rahmat. Nah kita mun kada umpat rugi, bila kita umpat mau beruntung. Nah minta maksudnya, karena dengan bersalawat kepada Nabi disitulah kita dapat limpahan rahmat. Rahmat tuh apa? Rahmat itu adalah misalnya kita hendak kabul hajat, bersalawat kita, nah kabul tuh rahmat namanya. Jadi rahmat Tuhan itu luas, dan kita ketujuh bersalawat. Itu perumpamaan. Nah karena bahwasanya li'annahu an-nafi'u ad-darru, Allah Ta'ala lah yang memberi manfaat. Manfaat itu datangnya di Tuhan, dan mudarat itu datangnya di Tuhan. Maulah iman orang beri manfaat lawan Tuhan, maulah maksiat orang mengurangi ketuhanan Tuhan kada. Nah jadi disinilah gugurnya hakikat bahwasanya setiap sesuatu itu Tuhan begawi tasarah. Tuhan itu kadakawa disogok-sogok. Nah sambungannya, lalu gesan apa kita beramal beribadah? Gesan apa kita sembahyang, puasa, bersyariat? Nah sambungannya, wa innama hadhihi ta'atu wal ma'asi alamatun ala annallaha subhanahu wa ta'ala yusibu wa yuaqibu man ittasafa bihima. Allah Ta'ala itu sidin ketika kita beribadat itu tanda orang itu Allah diberi Tuhan pahala. Ketika maksiat itu tanda Tuhan hendak memberi dosa. Nah ya kah?
Kemudian man arada qurbahu waffaqahu litta'at, bila orang tuh dikehendaki Tuhan parak lawan sidin ditolongi Tuhan tuh beribadat, waffaqahu litta'at. Wa man arada khidlanahu wa bu'dahu khalaqalahu al maksiyat, bila orang itu dikehendaki Tuhan hina, dikehendaki Tuhan jauh pada Tuhan, maka Tuhan ulah orang tuh maksiat kada beramal baik beribadah. Ini gugur hakikat di sini. Nah ya kah, gugurnya hakikat di sini. Artinya kul kullun min indillah. Setiap sesuatu datangnya dari Allah. Nah, tetapi ketika kita beramal beribadah, kita berharap kullun muyassarun lima khuliqalah. Ketika kita beramal beribadah, mudahan ini jadi tanda kita orang surga. Nah, minta. Makanya pang sembahyang itu kalimatnya usolli sahajaku. Sahajaku tuh sengaja aku. Ulun tuhane beristilah nah bahadap lawan pian sembahyang. Ini syariat. Di sini gugurnya takwa. Di sini gugurnya al-amru imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beramal beribadah. Orang nih kayaknya ada tanda-tanda surga. Bila orang tuh maksiat kayaknya ada tanda-tanda dimasukkan Tuhan ke dalam neraka. Nah, itu jadi tanda aja, tanda. Cuman kita berhimat aja sembahyang, himat aja kita beramal beribadah supaya apa? Mudahan kita tergolong orang yang dikehendaki Tuhan menjadi orang surga. Man aradallah qurbahu waffaqahu litta'at. Nah, minta may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Bila orang tuh dikehendaki Tuhan kebaikan, Tuhan tolonginya beribadah. Nah, ini sebagai gambaran dahulu. Jadi kalau kita kias Tuhan itu kadakawa disogok, Tuhan itu kadakawa dipaksa dengan sebab muru arinya pastilah Tuhan menghujanakan, belum tentu. Cuman muru itu hanya tanda nang kaya Tuhan tuh anak mamadahi, aku anak menghujanakan ya Tuhan. Cuman kada pasti bisa aja ari muru kada hujan, ada nang ari sing panasan hujan sekalinya. Nah, karena Tuhan itu begawi tasarah, Tuhan itu begawi tasarah. Cuman ketika kita menisbahkan kegawian kita, contoh begawi behimat. Nah, begawi behimat ini setiap sesuatu yang ditakdirkan Tuhan, orang ini ditakdirkan sugih, orang itu dimudahkan mencari gawian. Nah, minta maksudnya ketika Tuhan menakdirkan orang ini berisi anak, Allah Ta'ala mudahkan ini berisi anak nyaman, mencari bini nyaman, mencari jodoh kadang alih. Nah, itu memang Tuhan takdirkan. Cuman kita masuk ke syariat besing haja beristilah becari sahajaku becari. Nah, maksudnya sama itu. Karena orang yang dimudahkan Tuhan itu ciri Tuhan mentakdirkan. Iya kah? Tuhan begawi tasarah tadi. Banyak aja orang ketika inya becari bini jodoh kada tahu mengaji aja, kitab di tangan ya kah, karena tulak kesana kemari rumah perguruan didatangi bersepeda aja orangnya, cekot bunyinya ya kah, tuh untung cekot bunyinya kada duit minta ganti. Ternyata bulik ke kampung inya kada becari istilah kada 4 bininya ada tahu pang kita. Ada nang mulai satu awaliyah pacaran sudah. Sampai biniannya diongkosi. Nungkar kitab tukarakan. Upur mamupur tukarakan. Sampai kacawat tukarakannya. Modali. Sampai payung tukarakannya. Nadingder payung kalau pindah betambah hirang. Betambah hirang itu berarti sudah hirang. Ternyata lulus binian tadi inya lulus juga sampai 3 aliyah haro kawan nang ambilnya. Nah, nya Tuhan tuh begawi tasarah. Kada kau disogok Tuhan tuh biar lawas berpacaran mun Tuhan kada hendak menjadi akan. Udah mau jadi innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun.
panganten hanyar misalnya. Ya kah? Sidin menggawi bahimat lawan bini, harapan dapat anak, jamu menjamu sudah dipakai, sampai ke oles minyak sudah dipakai, cuman kada mau jadi. Padahal orangnya berdua bungas saja, padahal orangnya berdua sugih aja, cuman kada ada rezeki di anak. Ada nang kada bungas, dua laki bini ini kada sing bungasan, sugih kada jua, haro dua lusin bisi anak. Tuhan tuh begawi tasarah, Tuhan tuh begawi tasarah. Iya kah? Betimbay tapi aja betianan bini. Kenapa? Kada tahu juga. Nya Tuhan lah mahandakinya, Tuhan tuh begawi tasarah, cuman tetap berusaha. Nah di situ lah syariatnya, di situ syariatnya. Behimat berusaha, kada mau sukses mungkin belum. Ada nang orang santai aja gawiannya, tapi Tuhan mentakdirkan sugih. Nah Tuhan begawi tasarah, begawi tasarah. Nah cuman ketika kita misalnya nuntut ilmu itu datangnya dari Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Cuman kita hendak dapat ilmu, ini ada usaha mengaji kita, nuntut ilmu kita, tulak kita ke majelis ilmu, sekolahkan anak ke pesantren supaya dapat ilmu. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Jangan sampai berpikir nang kayak orang nang salah, luput pikirannya. Undajar bila hendak Tuhan alim makan bisa alim sorangan mengaji kakadakah. Nah itu hakikatnya tati lanjang kada bersyariat. Ya kah? Nya al fahmu tu minallah juga ajar. Lalu maajar serta tayuhnya. Ini kakak-kakaknya pahamannya ikam paham aja seorang. Ikam pahami seorang kena bawa bulik al fahmu minallah. Ada orang bahari melajari nahu berdiri, betulis, bercatat sampai tahiring-hiring gopiah tuan guru mencatat takan gesan muridnya supaya paham. Ada nang sidin kada sadar menggaru sang kadi aja. Menggaru sang kadi itu kada sadar. Sang kadi itu jar alamat pondokan. Laisal fata bila sang kadin. Fa idza gataltum pagaruha. Bukanlah pemuda, bukanlah pondokan bila kada besang kadi. Nah jadi bilanya anak jadi pondokan asli sang kadi dulu. Ya kenapa jadi besang kadi jar mungkin tilasan tuh bersamaan, tilasan lawan kawan tuh bersamaan, mandi di sungai Antasan, mandi di irigasi, tilasan sebubutingnya tuh bang. Bila kawan mandi, tuntung mandi, seorang pulang makainya. Jadi sang kadi itunya model banyak diisi rumah. Nah minta kalau begaru sampai jadi tuan guru begaru aja pulang. Jadi ada usaha. Nah ada usaha, hendak dapat anak ada usaha. Nah nang laki menumbuk, nang bini mengguyang, lasong lawan halu. Nah ya kalau mungkin ada usahanya, ada mau behimat ya kalau lah ada behimatnya. Sambahyang kakada kahandajar bisa itu Tuhan masukkan ke surga. Nah tak boleh pulang ke situ. Neraka jarang ini tauhidnya tadi lanjang, luput kada bersyariat. Berusaha ya Allah ada usaha. Jadi nang ba isi gawian tarusakan gawian pian selama gawian itu kada menghalangi ba amal ba ibadah, tarusakan gawian. Orang nang ditakdirkan dapat duit, orang itu dimudahkan berusaha. Orang yang ditakdirkan kabul doa, orang itu dimudahkan Tuhan berdoa. Orang yang ditakdirkan Tuhan berisi anak, orang itu dimudahkan dalam pernikahannya. Orang yang ditakdirkan Tuhan alim, dimudahkan Tuhan dalam menuntut ilmu. Nah tugas kita basing hajanya itu nah hendak alim tuntut ilmunya, hendak bisi anak guyang behimat. Nah itu maksudnya hendak kabul berdoa ya kalau. Nah mudahan paham, kada paham ngalih kena. Nah setelah di situ amalannya adalah jangan sampai kita lawan Tuhan ini kada beakhlak. Apa arti kada beakhlak? Ketika kita menggawi sesuatu lalu sombong aja, mentang-mentang hafal sudah surah kuliah,
lalu sombong aja. Berapa banyak orang nang surah kuliah tuh tasulair, padahal makanan hari-hari kuliah kulhu tuh. Kuliah kulhu tuh makanan hari-hari, sampai cucu nih mengira, menyangka, menebak lawan kai ini pasti kuliah kulhu. Oh diubah sih dina alam tarakai. Cuman tikas alam tarakai aja Allah Akbar sih din. Nah ternyata karena ada kesombongan di hati, merasa kawa lain Tuhan nang menolongi amal ibadahku, amalan gawianku ini nang mengawakan, nang mengabulkan, memberi bekas. Ya nang qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana abidum ma abadtum wa la antum abiduna ma a'bud. Jaka orang pintar tuh begana, ya kalau begana jaka orang pintar tuh seorang kada dapat lagi bisa ya nang di belakang mamadah ya kan. Bilanya betarus tuh ya nang kada mau dapat. Nah mungkin ada kesombongan tadi. Laku makan lagi mamai jar, nang di belakang tuh kada alim juga sekalinya. Orang nang alim tuh sambung akan lakum, ya jar imam lakum ya juga. Dinukum ya juga. Waliyadin ya. Began aja masih, kiranya ada aja lagi sambungannya. Padahal habis sudah. Karena apa? Mungkin di hati merasa aku nih kada perlu lagi lawan Tuhan, aku nih hafal sudah. Orang mau khutbah kada kawa kada berharap lawan Tuhan. Berapa banyak orang nang mau khutbah hirangnya tuh hilang. Rencana anak membaca nang hirangannya tuh karena nang putih kada kawa jadi baca. Ternyata putih sebagian. Alhamdulillah saraum ada juga. Batis manggatar aja behimat, tongkat sudahnya tak. Ngapa jurang nih gempa bumi kah? Dilihatik imam aja hatip aja nang menggentar sorangan lain gempa nih. Ya nang ujung-ujungnya hadang dulu lah, jangan sampai rapit belah dua tuh. Nah itu harus ada harapan terus lawan Tuhan dan ada takutan lawan Tuhan. Nah ya kah? Jadi beadab lawan Tuhan. Jangan sampai ada di hati terat lawan Tuhan. Kenapa Tuhan jadi kayak ini? Kenapa Tuhan jadi kayak itu? Kenapa Tuhan ulun lambat dikawinakan? Kenapa Tuhan jadi muha ulun kada bungas? Kenapa Tuhan ulun dijadikan di zaman ini jaka zaman Nabi Muhammad pang kalau kok ulun kawa jadi Abu Bakarnya? Berharap sama itu, imun kita kawa jadi Abu Bakar, busi Abu Jahal. Harus kita nih bersyukur, jangan komentar. Latukatsir hamak magudir yakun syailillah ya syekh ya saman handak kada handak hakun kada hakun. Semua kan terjadi harusnya hakun. Karena bilanya hakun lawan gawian Tuhan, insya Allah himung. Jangan hamuk, bilanya hamuk tuh kada hakun kada ridho. Berarti kalau kita kada ridho, tanda Tuhan kada ridho juga. Latu kasir hamak makudir yakun. Babinian banyak lawan aku kada hakun. Jujur juga pang model sedih juga membawakan syair ya kalau lah. Ya Rasulullah sabar ya. Jadi jangan sampai ta'iktirat di hati. Bila ada ta'iktirat di hati, bersangka baiklah lawan Tuhan. Karena sangka baik itu kata Datuk Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari adalah modal kita hendak berparak lawan Tuhan supaya jangan terpisah lawan Tuhan.
Ketika kita mulai bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hubungan itu akan terus beparak lawan Tuhan. Bila sudah sangka jahat lawan Tuhan, berjauh lawan Tuhan. Terus kita sangka baik sampai bila kita kada dapat jawabannya, kita kada dapat lagi jawabannya gawian Tuhan nih apa garang rahasianya, la yus'alu amma yaf'alu. Jangan ditakuni gawian Tuhan tuh pasti baik. Jangan sampai bertakun. Kenapa Tuhan? Kenapa Tuhan? Kenapa Tuhan? Kenapa Tuhan jadi pian ulah iblis? Jakanya iblis tuh pian ulah beiman aja pang kadang-kadang mengganggu kami. Ingin tuh jadi takuninya. Sampai ke iblis dipikirkannya dosa ditakuni gawian Tuhan tuh pasti ada baiknya. Di antara kebaikannya Tuhan maulah iblis, baganal pahala kita bila kita kada maasi lawan iblis. Ya kalau lah. Napa Tuhan pian ulah orang maksiat mahibaki neraka bener itu Tuhan kada usah ditakuni Tuhan. Gawian Tuhan pasti bagus. Ketika kita sudah mulai parak lawan Tuhan, kita melatih beadab lawan Tuhan. Nya beparak tuh mungkin nyaman, tapi ketika kita beadab setelah kita beparak itu nang sulit. Beadabnya itu nang sulit. Lawan guru ketika kita beparak mungkin nyaman beparak lawan tuan guru, lawan ulama, lawan wali, tapi menjaga adabnya ini sulit. Berapa banyak orang-orang yang dekat itu bekenal dosanya karena inya kada beadab lawan ulama, lawan wali, lawan tuan guru. Nah, termasuk misalnya lawan tuan guru itu diceritakan dalam kitab, bila berjalan ya lawan guru, maka bila siang guru tuh andak di muka atau di tengah, ya kah? Andak di muka atau di tengah. Bila di pinggir jalan kita nang bakat tengah pada jalan. Bilanya malam nang berjalan di muka tuh murid, guru nang di belakang. Kenapa? Bilanya murid berdahulu hatan jalan itu kadap atau berbahaya. Bilanya ada ular atau binatang buas atau ada rampok, ada maling nang mati itu murid kita nang mati berdahulu. Ada guru sawat bukah sidin. Nah, amun kita berjalan lawan guru tatamu perampok, guru nang kita surung seorang nang bukah. Ya Allah. Guru dipakai orang, guru masih diambil orang manfaat, guru banyak manfaatnya lawan orang kampung, seorang napa menyasaki kampung bener. Nah jadi itu alasannya ngaba adab nih nang sulit. Guru ada ular, guru jarupian guru bacakan ularnya. Guru suruh baca. Ya Rasulullah. Kita di pinggir jalan itu, nah guru jangan sampai takat tangah, bisa digepak kendaraan atau motor sidin nang berdahulu. Nah sebagaimana Abu Bakar sidin nang berdahulu masuk gua, ya kalau ketika disasahi, ketika hijrah sidin disasahi orang kafir nang memasuki gua tuh Abu Bakar berdahulu. Adakah kalajengking dalamnya, adakah ular di dalamnya? Pas sudah aman hanyar masuk sidin berdua. Yadang sampai-sampai setelah menutupi lawan lubang-lubang kalajengking, lubang-lubang ular, ada sebuting nang kada tertutup lagi lawan kain, keluar kepala kalajengking ditutupi oleh Sidina Abu Bakar, ya kalau lah dengan tumit sidin, ya nang akhirnya dicucuk oleh kalajengking tadi. Kada buku ciak sidin, karena sidin kada hendak membangunkan Nabi nang guring ditampah sidin. Nabi guring ditampah mintuha Abu Bakar. Ya kalau pang sidin Abu Bakar takut ciak, bungolnya kalau jengking bangun pian. Takajud Nabi Abu Bakar ditahani sidin sampai menetes banyu mata sidin ke pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terbangunlah Nabi, wahai Abu Bakar, wahai sahabatku, wahai mintuha, kenapa menangis? Apakah engkau menyesal ketika mengawani aku? Kada ya Rasulullah. Ulun takutan kalau pian ditangkap orang kafir. Pian masih diharapkan oleh umat mun ulun kada apa-apa, kada jadi apa-apa aja Sidina Abu Bakar. Tapi Nabi kasyaf siniakan batis nyawa jazanu Nabi ya Allah. Yang akhirnya diludahi oleh Nabi. Ampih langsung racun kalau jengking tadi itu ludah Nabi, ludah seorang. Pada tahu kisahnya ya Allah, apalagi ludahnya bangun guring kuak cuh ya, sian kawan dihiga.
Nah jadi ketika kita mulai parak lawan Tuhan, belajarlah kita beradab lawan Tuhan. Ketika kita parak lawan guru, belajarlah kita beradab lawan guru. Diceritakan bahwa guru Saman Mulia, guru Padang, guru Tuhan, ketika Sidin diundang orang ceramah, diamploki orang, ujar nang tuan rumah guru, nah guru ada sedikit sangu gesen pian, barangai gesen membayari becak kahjar. Kada banyak pangguruai barangai gesen membayari becak. Akhirnya Sidin bulik, dasar sebijian amplok dijulung Sidin ka tukang becak. Guru sekumpul ketika diundang orang dijulungi orang juga amplok. Nah guru barangai gesen beurut jar. Dasar di bawah Sidin beurut, tak kajut-kajut tukang urut diberi amplok, duitnya isinya jutaan rupiah. Ya kalau lah. Nah ini diantara akhlak orang nang mau undang, mun kawat jangan disambet sama itu kalimatnya. Mengundang tuan guru barangai guru gisen nungkar sabun, habis sabun untuk hari Sidin. Barangai guru aja gisen nungkar anu gula kah, nungkar uyah kah, nungkar, nah jangan julung-julung nah pangalihnya minto. Nah guru ada sedikit ampun pian. Nah itu pelajaran kami di Martapura dahulu, dilajari ketika menjulung lawan guru. Nah guru ampun pian. Kenapa jadi ampun pian? Karena milik di awak kita ini adalah milik peguruan, termasuk harta kita nih harta peguruan, cuman wasilahnya aja duit ini datangnya dari seorang. Ini ampun pian guru. Kadanya nah guru gesen pian, nang kaya kita nih di atas pada guru, mau upah lawan guru. Nah modelnya sama itu, menyuruh lawan guru, ya kah? Jadi kalimatnya itu luar biasa. Nah tuh akhlak tak. Terkadang orang nang parak diuji dengan apakah beadab inya atau kada. Nah itu kita ditakdirkan oleh Tuhan beadab kita kada lawan Tuhan. Nah itu amalannya semalam ya kalau lah. Nah kemudian setelah kita tahu Tuhan itu begawi tasarah, amalannya adalah beadab lawan Tuhan. Kita harus tahu bahwa setiap di alam semesta ini Tuhan itu begawi pasti ada rahasia dan hikmat di dalamnya. Nah Tuhan memakai alam semesta itu karena Tuhan menghormati alam semesta. Ketika kita hendak menyucul kertas, mengambil api ini adalah gawian Tuhan, ampun Tuhan, kita pakai, ini maharagai ciptaan Tuhan, maharagai hikmat Tuhan. Apa hikmat Tuhan jadikan api? Supaya nyaman menyucul kertas, ya kah? Ketika Tuhan menjadikan banyu, hikmatnya Tuhan hendak mengolahkan ampih haus, bukan banyu nang mampihkan haus. Ketika Tuhan menciptakan dua laki bini, hikmat rahasianya Tuhan hendak menjadikan anak. Di antara rahasia Tuhan menjadikan orang alim karena Allah hendak mengolahkan ada orang nang dilajari supaya alim juga. Nah itu hikmat namanya. Ketika kita mendatangi hikmat, ketika kita mendatangi alam semesta, itu kita maharagai gawian Tuhan. Jadi kada pernah kita terpisah lawan Tuhan walaupun tangan kita ngutii api. Kada pernah hati kita terpisah lawan Tuhan walaupun kita mengutii banyu. Tigok banyu ampih haus tetap makin nampak Tuhan di dalam. Nah kayak apa? Kada malah berjauh. Orang nang jauh tuh kayak apa? Minum banyu juga aja sampai akan haus. Nah itu orang jauh. Orang nang parak makin mengambil banyu makin paraknya lawan Tuhannya. Ujarnya nang maulah banyu nih Allah, nang maulah sampai haus Allah. Nah itu hikmat ngarannya. Jadi kita pakai janang di alam semesta nih, kita pakai janang di alam semesta nih. Kenapa? Maharagai hikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Maka di situ akan timbul tauhidul af'al. Makin parak, makin nampak, makin menyaksikan dengan perbuatan Tuhan, makin nyarak Tuhannya. Nah minta sama kita sembahyang, hikmat sembahyang Tuhan nak memasukkan ke dalam surga. Seperti Tuhan ulahkan api, hikmatnya Tuhan nak mengulahkan kau menyucul
kertas. Nah, jadi kita pakai aja. Terkadang rahasia yang dibuka Tuhan itu kepada orang-orang tertentu, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Ada nang orang tukang ampihi kasih lahu, tukang urut namanya. Kita datangi hikmat Tuhan nang di tukang urut tadi. Jangan bercari Tuhan nak berurut. Kalau cari di Google alamat Allah Ta'ala, kada tahu di mana alamat Tuhan. Kalau anu modelnya nih hati ini belajar tauhid sudah. Aku jar belajar tauhid, pokoknya kada ada yang lain daripada Allah. Bujur tauhidnya bujur. Tapi inya kada mengamalkan hikmat. Inya kada mengamalkan maharagai alam semesta. Coba pang cari itu tukang urut. Nah, ketika ke tukang urut tuh tamu tetap lawan Tuhan. Jangan diulang kisah iblis bahari. Iblis bahari kada mau sujud lawan Nabi Adam karena inya kekuatan tauhid, tapi kada belajar hikmat. Nah, terus wanang iblis tak sujud je Tuhan, kada Tuhan pian ini mau uji ulun bener ay. Ulun kada hendak sujud kepada selain pian. Unda kada mau uji je Tuhan. Tuh hikmat unda datangi di situ, bila ikam sujud ke situ, sama ikam sujud ke unda. Nah, datangi tukang urut ikam ampih ke silau tuh unda mampih akan. Ya Rasulullah, mudahan kita paham lawan hikmat Tuhan di alam semesta. Makin memakai lawan hikmat, makin parak lawan Tuhan. Lalu tak ucapai bangun guring, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Imbah makan, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Tak ucaplah imbah keluar pada WC. Nah, ghufranakal hamdulillahilladzi azhaba anniyal adha wa afani, ya kah? Kenapa jadi tak ucap? Karena ketika kita mendatangi hikmat sama mendatangi Allah Ta'ala. Kita hendak membuangi angin, datangi tukang angin. Kita hendak nambal ban, jangan mendatangi tukang iwak. Karena hikmat Tuhan ditambal ban, hendak nambal ban bang. Ya kalau kita anak alim datangi tuan guru tuh menggunakan hikmat namanya, tapi tetap Tuhan yang ma'alim makan. Jelaslah dan kita paham. Nang kayak tuan guru sidin ada hikmat di muntung sidin. Apa hikmat di muntung sidin? Hendak kabul hajat tus ya sidin, hendak lakas bebini tus jadi niup ke banyu aja. Banyu tuh harganya 3.000, pas sampai ke muntung tuan guru bisa jadi 50.000. Hikmat Tuhan hendak dimuntung tuan guru tadi. Ya kalau lah nang datang hendak waras, nang didatangi hendak baras. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tos betianan anak orang. Maksudnya begawi dua laki bininya atau kadanya guru tadi. Mana mah gawe? Ulun guru nah anu minta tolong lawan pian jar. 5 tahun sudah guru nah anu kawin kada mau beranakan nang laki jar. Nang laki kada mau beranakannya tak aja tuan guru. Nampaknya nang datang nih ala bio juga. Ya kan maksudnya bini ulun gurunya itu pakan sidin. Jika anak banyu nang kantal, anak nang cair aja sih. Ya Rasulullah. Ulun didatangi orang guru jar anu bantu yakan pang anak ulun guru kada sing ampihan menangis. Ujar ulun dalam hati aja bang lah, dalam hati pian nang mau ulah tak ulun mau urusnya. Dalam hati lah, cuman ulun datangi akan tengah malaman nih nangis anak orang. Ulun orang kan datang ke ulun, berarti orang nih ada sangka baik lawan ulun. Di awak ulun nih ada hikmat dari Tuhan. Mungkin di muntung ulun nih ada hikmat dari Tuhan. Ulun datangnya ulun pakai ya lading nang sudah diasah oleh perguruan. Ulun timpasakan ke sidin. Maksudnya dilajari perguruan bacaannya adanya nang timpasen tuh bang, minjam kata aja itu. Jadi ulun coba kan anak guru ajar menyusuk ada mau ajar. Ulun tiup makan, ulun bacakan bacaannya perguru ajar. Rahasia. Alhamdulillah pian julun cobai susui julun. Kan menangis tetap nih susui pang julun. Cuman untung acel nih bapaling menyusui pada muha ulun, jangannya di hadapan ulun anasaballah. Iya Rasulullah. Bapaling sih dan nyusui, alhamdulillah mau guring.
mungkin karena umusibian kah, umusibian itu apa jurang bari sawan ya. Kalau alhamdulillah julun Tuhan mandangi hikmat di muntung ulun. Ada juga nang mangiau kada mau bayi anu juga guru ajar kada mau kuring menangis saja juga. Akhirnya ulun datangi juga bacakan pulang timpasakan pulang, imbah dibacakan digawe coba pangjulun anu dipukung, mungkin anak piannya sakit parut. Iya guru ajar anak ulun ini bisa sakit parut mungkin gara-gara siang tadi ulun mandi hari hujan. Hari hujan dimandi si din mandi hujan sekurangnya. Akhirnya dipukung lah, kalau dipukung dibabat tuh apa? Dibedong. Nah, dibedong. Ya Allah, pokoknya tinggal muha aja lagi bayi orang itu alhamdulillah. Mungkinnya ampih sakit parut juga, ampih menangisnya. Mungkin julun di muntung ulun ini ada hikmat itu aja sangka baiknya. Bukan ulun harat pang, ulun harat ulun membuka praktek di muka situ nah. Ya kalau tukang tiup orang kesurupan. Payu ya sekolah. Iya Rasulullah. Ada juga orang datang bian anu minta lihat ya kan pang guru jar amas ulun gugur. Ada jaka masih hilang emas ulun guru aja karena dapat mencari julun lain ulun lama ambil menelum hati aja pak menelum hati anu cilai hadang mustumat ulun kisah kayak orang juga nih anak bu pinjam dia kadap juga ya kalau hadang mustumat ulun coba pang pian cari lagi insyaallah pian mau nerajaki pian dapat aja alhamdulillah dasar dapat amas sedin ngomong kebelujuran kada tahu juga ulun cuman barakat Tuhan maandaki hikmat di muntung. Nah barangkali ya Allah ada nang maandaki di bilanya sakit parut kan dibayar aja apa nang kain lampin kan nang ujung-ujung itu diandak ke bumbunan bayi ampihnya sakit parut hantu hikmat juga nang dibuka Tuhan rahasianya rahasia nang dibuka Tuhan diobat bodrek mampih sakit kepala ya Allah. Rahasia Tuhan, hikmat Tuhan nang diandak di obat di kolgen mampihi batuk. Nah, mintalah. Rahasia Tuhan, hikmat Tuhan maulah malaikat Israel, maulah ampi hidup. Ampi hidup. Dicabut roh. Jadi ada semuaan rahasianya. Sampai-sampai ada tangan orang tuh, tangan orang nih mengetek parut sampai sakit parut. Ada juga. Ada nang orang berisi hikmat tangannya ini bila menempeleng orang, sampai orang sakit gigi. Ada juga. Jadi orang sakit gigi guru, tempelengnya kan mang guru, tang tempeleng sirin, ampih sakit gigi, sakit kepala Allah. Karena ini dasar bujur lah. Jadi terkadang kita ini disuruh mendatangi hikmat agar kita pinandu lawan Tuhan nang tukang ulahkan hikmat. Nah, nukar motor hikmatnya apa? Jadi Tuhan menyamanakan di perjalanan. Nah, minta disuruh Tuhan kawin. Kenapa? Tuhan hendak maulakan hikmat, ikam hendak nyaman kaja Tuhan. Nah, kawin. Nah, Tuhan maulakan hikmat di situ. Makanya sarir itu bahasa Arabnya asal makna adalah surur. Surur itu gembira. Kadada istilah pengantin itu sedih di atas ranjang. Apalagi pengantin hanyar. Nah, ada istilah sedih, ada istilah pusang, ada istilah sakit hati. Pokoknya adalah di atas ranjang tuh surur gembira tuh bang, pengantin hanyar. Dan sarir tuh bisa juga diambil daripada kalimat sir. Sir itu artinya rahasia. Nang apa nang terjadi di ranjang jangan dikisahkan keluar. Biar pian tasum belit tasung sang kayak apapun gayanya, jangan sampai tak keluar. Karena sarir adalah sirrun, kisah rahasia. Ampun lakiku kamu juga butir ya. Hanya akan dikisahkan keluar kadosa rahasia keluarga. Itu rahasia di ranjang itu. Aku aja malam tadi kau 4 kali jenggawi biniku jar. Tuh biniku hingak sudah ya Rasulullah. Rusak kan. Kadosa dikisahkan. Bahaya ini dikisahkan. Kalau kawan ada bihiri mau unda aja 2 menit jajar. Maulah kawan sakit hati pulang. Iya, atau kawan nang kada kawin malah mah hapak pulang nyawani tarong masa buruk-buruknya kan jar bisa bakameh ya kan pulang ya Rasulullah. Ada kai ini sidin ketika angin puting beliung rumah orang
hancur tacabutan, rumah sidin kada tacabut, rumah sidin kada terabang, padahal rumah orang tadi pondasinya kuat-kuat. Ada rumah sidin ini kayu papan baatapan atap daun, ampun orang karena puting beliung tahambur rumah sidin sedikit-dikit kada digetok angin. Sekali diteliti apa hikmatnya kayak ini jadi rumah pian kada karena angin puting beliung berapa pian salawat sehari dada aja sidin, apa pian amalan istighfar sehari dada aja sidin, pian beisi jimat kakai dada aja sidin. Ternyata dibuka di bawah bantal sidin tolak angin sekalinya. Rupanya hikmatnya ditolak angin. Ya Rasulullah. Jadi ada-ada aja lah. Tuhan tuh hendak mandakan hikmatnya tasarah Tuhan. Pian lah orang ke orang dua laki bini hendak dapat anak, hikmatnya pian kedemau mun pian pakai jeriji nang tangan lawan jeriji batis, jeriji 20 nih masuk akan ke ampun bini itu kedemau jadi anak. Tapi ketika nang jeriji 21 tuh pian masuk akan ke situ. Jeriji nang nomor 21 kan 20 tangan lawan batis, nang itu jeriji 21 masuk akan untuk jadi anak. Tuhan maulahkan hikmat di situ. Ya kalau lah makamnya makam hikmatnya di situ luar biasa. Ya Hayyu ya Qayyum tak ya. Ya Rasulullah ya kah. Pian merasai makanan tuh hikmatnya diilat. Pian gatokakan siku tuh nah ka kuah ka sayur ka gangan kada berasa sayur tuh, tapi ketika ilat pian nang pian rasakan ke gangan tadi ketahuan manis, masin, masam, besi tahuan. Tapi munnya siku pian masukkan kada dapat di situ hikmatnya. Nah, jadi mudahan paham ketika kita mengamalkan hikmat, disitulah kita maharagi Allah Taala. Terakhir supaya menyambung ke kisah ini nah. Sayyidina Jabir bin Abdullah sidin bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bi abi wa ummi akhbirni an awwali syai'in khalaqahullahu qabla al-asya. Ya Rasulullah, ulun hendak betakun lawan pian hikmat nang Allah ulah awal-awal dan mula-mula, rahasia nang Allah ulah permulaan apa gerang Nabi. Hikmat nang pemulaan kan di alam semesta ini hikmat Nabi. Nah awal-awal hikmat ini apa Nabi? Awal-awal rahasia ini apa Nabi? Qala ya Jabir, innallaha khalaqa qabla al-asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Tahulah ikam Jabir, awal-awal hikmat nang Allah ulah di alam semesta adalah nur Nabi engkau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pongkalah hikmat tuh Nabi Muhammad. Cobakan jauhi Nabi Muhammad kada dapat hikmat. Cobakan kita kada berselawat lawan Nabi Muhammad, rugi kita. Cobakan kita jauhi Nabi Muhammad, kada dapat hikmat dan rahmat tadi. Jadilah ketika kita belajar hikmat dan awal hikmat adalah Nabi Muhammad, mari kita mengenal Nabi Muhammad. Nasidin berisi sifat dan sifat-sifat yang wajib pada hak segala rasul itu 3 perkara. Pertama sidik, artinya benar. Insya Allah minggu akan datang kita membahas sidiknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika kita mengenal Nabi Muhammad, kita pinandui dulu sifat sidin. Nah, nang hikmat di awal-awal tadi. Nah, siapa? Oh, ini orangnya sekalinya Nabi Muhammad, sekalinya ambil banyu, oh Muhammad dua sekalinya. Nah, minta ketika kita tak ambil banyu, tak ambil hikmat, tak ambil hikmat, tak ambil Nabi Muhammad, tak ambil Nabi Muhammad, pasti orang tuh kada jauh lawan Tuhan. Dan paham. Nah, wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kena sidik pulang kita. Ini ada pengumuman sedikit. Semalam ulun ada didatangi oleh Acil. Bapak guru jangan ngawinakan bian pulang kajar hadang belum tuntung hadang. Acil nang bangaran Ibu Hana. Nah Ibu Hana ngaran sidin. Sidin orang bentok. Sidin datang mahadiahkan atau mahibahkan. Mahibah itu memberiakan tanah sebidang luasnya 200 meter persegi. Jadi guru ini ulun memberi tanah gesen pian gunakan untuk keperluan majelis. Jadi insya Allah tanah ini karena kita jual
kemudian kita gunakan untuk keperluan majelis. Jadi alhamdulillah berjalan waktu kita dipertemukan dengan orang-orang yang pemurah, kita ditemukan lawan orang-orang yang kada pisit tangannya, kita ditemukan lawan orang-orang yang memang hartanya itu digunakan untuk jalan Allah. Alhamdulillah jauhnya orang bentuk sampai ke sini memberiakan. Jadi insya Allah tanah tadi kita jual, kita gunakan kena gesan kepentingan majelis, mungkin entah ulah kanopi di belakang kah, atau menambah sound system kah kena, atau apa kita musyawarahkan bahasa. Yang penting dulu kita berterima kasih banyak kepada Sidin, kita doakan Sidin mudah-mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan selalu diluaskan rezekinya, mudah-mudahan Sidin ditolong di dalam segala masalah, mudah-mudahan dikabulkan segala hajat Sidin, amin amin ya rabbal alamin. Dan juga terima kasih kepada Abah Ihsan, Abah Ulah atau Bos Agus. Sidin juga menyumbangkan mikrofon 2 biji. Nah, jadi bertambah mikrofon kita gesan buhan penyairan. Ya, kalau lah kita doakan juga Sidin mudah-mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan dimudahkan rezeki Sidin, mudah-mudahan dimudahkan segala urusan Sidin, dikabulkan hajat Sidin dunia akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian nih ada sarwan berataan lakian binian hari Ahad ini berartilah mulai jam 8 pagi sampai selesai di rumah Paman Isip, Abah Isan Ganal RT 1 Gunungan. Jadi di sarwani berataan lakian binian hari Ahad jam 8 pagi sampai selesai di rumah Paman Isip. Mungkin acara apa keluarga kalah prasmanan kah mungkin nek. Ya, kalau Abah Isan, Paman Isip, Abah Isan Ganal RT 1 Gunungan. Nah, ya Allah lah. Nah, habislah. Apalagi momennya. Nah, habislah. Kita bertahlil sedikit. Lalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 sayyidina Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi. Subhanallah وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وهدي وبلغ وتقبل توب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقربته وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح مشايخنا وعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقربتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. ثم إلى أرواح من لا الزائر ولا الذاكر لهم أن تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين. خصوصا إلى روح Matran bin Anang Ahmad Salasiah binti Abdul Al-Husanah binti Haji Matahir Rasul bin Arif wa ila ruh Koesno Soe Marto bin Werbini Hajah Saiyah binti Haji Kosasi wa ila ruh Hartati binti Jidin Sani وصلهم وفروئهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم ثم ذلك منا إليهم وما اجعل فداء له من النار وفكاكا له من النار وشراء له من النار ونجاة له من النار وإتقا له من النار برحمتك يا عزيز غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وله وارحمنا وإياه مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب عن نبي وصديق وشهداء وصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.